madridismo rinde un homenaje en el Santiago Bernabéu a nuestro querido presidente Lorenzo Sanz. A continuación, leyendas de nuestro club se suman a este recuerdo con los títulos que el Real Madrid conquistó durante la presidencia de Lorenzo Sanz. Peña Mijatović y Manolo Sanchís con la séptima Copa de Europa. Michel Salgado e Iker Casillas con la octava Copa de Europa. Fernando Sanz y Fernando Morientes con la segunda Copa Intercontinental. Fernando Hierro y José María Gutiérrez Tuti con la 27ª Liga. Miguel Forlán Chendo y José Vilma Mavisca con la 5ª Supercopa de España. Joao Aplaucas y José Miguel Antúnez con la 4ª Recopa de Europa de Baloncesto. Y Lorenzo Sanz Durán y Alberto Angulo con la 28ª Liga de Baloncesto.
Bernabéu vivirá un momento de recuerdo en memoria de todas las personas fallecidas en estos difíciles tiempos que estamos viviendo, entre las que se encuentran ilustres madridistas. Nuestro presidente Lorenzo Sanz, los jugadores del Real Madrid, Goyo Benito, Ico Aguilar, Juan Cruz Sol, Castaño, Simonson, Campa, Fermín Martínez, Brunet, Sorribas, Pérez García, Veloso, Pachín, Luis del Sol, Calpe, Pedro Casado, Antonio Gento, Justo Tejada, Antonio Gausí, Wilson Jones, el entrenador del Real Madrid, Radomir Antic, el ex vicepresidente del Real Madrid, Amador Suárez, y todos los socios y madridistas fallecidos durante esta pandemia. Por todos ellos, el Santiago Bernabéu guarda ahora un minuto de silencio. Sergio Martinez, que descansas en paz, amigo.